Halo, assalamualaikum. Ha, nyoe di meulasah. Nyoe teungoh persiapan nyoe, berarti gotong royong-royong rencana nak peugöt untuk persiapan 1 Muharram. Nah, jadi nak peugöt acara inoe untuk aneuk miet, perlombaan-perlombaan, peue-peue, lagèe fikih, tes baca Quran dan seterusnya. Nyoe mandum Pak Kades, nampak, oh, teungoh gotong royong. Cuma memang kamoe teumpat ka memang ka sekarat. Dan cukup brat ka sempit dan untuk meulasah. Ngon teungoh dang-dang na laén. Sama tu di gagah na. Dan sebab masyarakat kan tamah sekitar ka leubeh kureueng na 400 sekian. Ya, dan memang kendala tempat jinoe siat. Maka jih payah peugöt u luwa, mahalat lé dalam. Nampaknya kepala tukang. Mandum carpenter. Juga panggung macam ini untuk perlombaan ni. Nyoe mandum tukang kayèe ya. Nyan mandum ada 82. Ya. Ulul ka u dalam, ulul. Dapat pakai inoe. Kita kalon u dalam. Kalau dalam buka kegiatan. Oh, dalam berarti kuah beulangong. Nyoe Teungku Sofian Nova gedung. Teungku Sofian Nova gedung. Nyoe si kameng. Berarti na peugöt kuah beulangong. Kuah beulangong. Memang halal. Halal di tempat. Memang kamoe berarti satu tempat untuk sementara memang ka mustahak kita minta tempat lain. Cuman karena kendala juga ya. Breueh ka usép kata awak mat. Breueh. Yang penting makan. Haji. Nampak aneuk miet. Nampak aneuk miet watèe baca Quran ataupun watèe lomba-lomba, sebab rencana nak lomba. Punya. Inoe seukét tu. Tapi apa inoe Ahmad dia bak ujong? Yang mana tengok? Saya. Mesti kena dengar kan. Manyang, manyang, manyang. Apa eh? Apa eh? Apa eh? Ayo, ayo. Memang buka. Kreatif, kreatif, kreatif. Kena lama, kena bak plywood kan, apa? Ni apa yang kena tekan? Tu dia, correct. Tadi hal ni, ni kan. Beduk je, beduk. Ya, oh, alah, alah, ya. Awak Chang Sin nak asisten lah tu. Nak asisten. Nak asisten awak Chang Sin. Assalamualaikum. Tapi dia betul ke dah, dari di Cina, Lipo, Pakai. Boleh. Pak Tegol. Mana pun. Okey, lalu luar, Bang, tenang. Kepala tukang, oh, ada lagi. Akan keluar tu. Berarti kan nyoe sie kaméng dua boh plastik duit, oh, nyoe sie kaméng nyan. Meunyoe sagai ka keu na, berapa kilo nyan kan? Nyan, 3 kilo atau 2 kilo. 3 kilo berarti sekitar 2 juta, 1 juta setengah. Berarti sama yum pada. Oh, bah ni kalau nu dalam, kiban dalam meunasah Aceh nyang na di Vancouver. Nah, ni paling dalam lom. Kan? Kan ka brat, ka sempit. Nyoe ta uroe raya uroe nyan, ya. Ka teumpu. Brat ka memang. Demikian mohon doa daripada droe-droe mandum. Peugah kamoe meurumpok teumpat di sinoe, sabab meunyoe yue memang meuhai that untuk teumpat inoe sekitar 3 milion Canadian dollar, berarti sekitar 35 miliar. Nampak kitab-kitab untuk malam-malam minggu. Untuk buet inoe nyoe 100 salin. Nyang nyoe. Nyoe senarai daftar ulama-ulama Aceh. Ha, nama buta krueng nan. Almarhum Abu Tumin. Ha, bandum lah. Memang cukup sederhana, cukup muzarat untuk tempat jinoe siat. Palong kitab. Nyoe panggong untuk, pertama untuk aneuk miet, watèe acara Muharram. 1 Muharram. Inoe untuk acara perlombaan-perlombaan nyoe untuk akan masuk mandum. Untuk acara 1 Muharram. Jadi nyoe, karena tempat dalam ka ubit that. Apa ni? Okey, dah culok nyoe kita leh. Pada culok. Tanya utama sini, nilai nyoe. Boh. Yang mana ayo kan? Cukup plano deh. Ya, ini cukup juga. Hana hai, mah hana kota. Mandum sép alat. Ha, mandum carpenter. Hebat, hebat kepala, kepala. Ya, karena berarti nyan tujuan tapeugah pih teupeu lé aneuk miet kiban untuk acara-acara rayeuk Islam Pulo Gadut nyoe nyang keudroe kafé. Setidak jih lagèe pike rukon-rukon, kita tanya-tanya untuk aneuk miet berarti nyang ikut lomba sekitar umur dara 8 ke 12, 12 ke 17. Ya, nyang dukung Sony Hussein nyoe kepala Aceh. Ya, meukeunong jaroe geuh nyan. Ya, lagèe gampông. Ya, meukeunong jaroe geuh nyan, nyan ka mangat. Hayeue kuah tengok meh. Ya, nah, na nyang kureueng, na nyang kureueng. Pegai. Gom bèk, bèk apa, cukup trik hantar di baju. Nyan. Di. Ulôn leuh ah. Ya. Ya, ulôn leuh banaga masak. Haji lah ngon peudeuh. Oh, ma, kana rui. Kana rui lam moto, tak cek. Hana, tapi nah, nah. Untung, untung belum ada. Hana, hana. Ha, bukan lagi yang kena kaki, bukan lagi kena. Kena mangat nah, ni terus. 16, 16. Nyang padahai simeter kuto kira aju. Dong bak teungoh lom. Memang. Ka jadi. Ka, ka balik. Nyan hana balik. Nyoe ka trok bak agenda nyang paleng penting, pruet. Ya, kuah beulangong. Belum masak, oh, ka? Belum. Belum, belum, belum. Iya kan? Teupeu Usman. Sampai teupeu gedung, teupeu gedung. Syekh Al Zaitun. Ya, kuah beulangong made in Canada, Al Musradi Hussein, Al Kemala. Al Kemalai. Al Kemalai. Nampak Teungku Usman. Nah, Teungku Usman Peuglak. Ya. Al Peuglak, Al Peuglak. Memang meunyoe bagus tetap mangat ureueng agam. Geumirah. Nyan, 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 teungoh dalam magun, ha, baru cit nyan. Nyang jampu ié tu, Bang. Oh, iya. Iya, benar. Iya, benar. Chef internasional. Pedih hidung kameramen. Kamera baru ti, baru ti, ya. Karena ureueng di kamera. Nyan kaméng. Iya kan kaméng, iya kaméng. Beukeunong ie jaroe, meuhana keunong ie jaroe hana mangat. Sering kukalon-kalon bak video bak YouTube, pada pertama lé Mama Alif. Ureueng lawok beumeu ie jaroe keunan. Saja cit hana habéh. Hana mangat, hana keunong ie jaroe awak. Kamera, eh? Inong mangkuk hana, hana geubôh, hana keunong. Bacut dah. Na peraturan. Chef dari Gumpang kamu mau dia. Ya, chef Geumpang pun Keumala. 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 Oke, lah. Ya, chef bagi api rukok, wah. Ya, nyoe kam kantor chef. Ya, di mana, ha? Kam kantor chef. Chef Al Mufid. Ya. Jadi kan duduk-duduk sagai. Ya, man. Ya, buah belakang yang mangat di gurung agam rebut. Ya, berapa-berapa. Okey, lagi lah, meunyoe tapreh, tapeujui lé. Okey. Ya, hai, ka siteungoh matang. Ya, jak, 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 jak. Wow, wow, gampông. Wow, wow, ha, lepas tu ju, mana buku, ha. Ha, wow, wow, gampông. Ya, nyan baru teman-teman Kanada. Ya. Ka Meksiko, Utara Raya. Lain. Bang Neo lah, kalau nyoe agak ya, lucu. Nyoe. Ha. Nyoe meukeudit, meukeudit mameh. Namanya rebah raya-raya tu. Ya, Usman. Ino lam. Keadilan, keadilan, ya. Beujeuet keu pemimpin nyang adé. Beujeuet keu pemimpin nyang adé, apa? Hai lôn, boh nyang dua kali teuka apa-apa, meutamah keu lôn. Nyang bang. Beujeuet keu pemimpin nyang adé. Sip leh. Ka sép ilèe. Wah, wah, ka sép ilèe. Mungkin nyoe jih tu tasortir lom. Ya. Cukup baik. Alhamdulillah. Di luwa ka sép, eh? Di luwa ka sép, eh? Tinggai cok-cok sapo-sapo sagai. Keadilan yang penting. Pemimpin yang adil. Pak staf-staf yang ada di Teungku. Tanoh nyang ka na bangunan. Mana bangunan? Nyoe cukup aja. Murah tanoh nyang ka na bangunan. Ah, berarti dah minta murah tanoh nyang na bangunan. Paling kadang jaroe mantong empat kana. Kawasan ngon wer, bro. Kadang jaroe mantong kana ipai. Atau ya, Pak. Ka deh dong dong. Keunoe yue tabukuah deh. Baru bawa orang sih, kan? Nyoe ka seungab. Asai ka nyan bak. Ka cuba plôk nyoe, teh plôk nyoe bacut teuk, teh mah. Ka kasih leh. Plôk 25 boh, ureueng 22 droe. Nyan, mandum ka seungab. Makan ka lheueh, gotong royong ka lheueh, nyoe ka seungab. Ka jeuet lam meunan. Assalamualaikum. Oh, kupi ke lam? Kupi, kupi. Nyang ka selesai. Ka jeuet meunan. Untuk bagian koordinator pingan, bagi pingan-pingan pecah belah ya harus na. Mana lagi? Okey lah, apa? Assalamualaikum.